Talk show bawl ding pen tuna Sia Pa Khai Texas pan, Sia Khup Tawng, Sia Thang No, Tulsa pan, Siama E Cing, inntek pan hi na, hi na, khut betna tawh muangsak ziahziah vo guai. Grand Rapids pan mate, hi mai Grand Rapids pan mate, hi na, na mai ding zong na na la pau na hehpihna tawh. Hi amaute gen ding pen Adventist ciamna le Adventist te tuma kum 150 hong gen Ellen G. White hong gen cidamna i muh thak Pasian thupha, Pasian thu khuavak tua pen hong gen ding hi. Tua khit tak ciangin ah bang hiam cih leh rebaptism mate, tui kiphum khitna le pawlamte ah i kikhawm in ah, ne khawm bawl khawm bia thei ding hiam cih na ban in ah, tua khit tak ciangin ah hih Nipi ni no le pawlpi kim khantoh zia, tua khit tak ciangin ah hih Ellen G. White le hih SDA pulpit ah numeite le ordination tawh kisai ah Sia Pa Khai hong gen, hong focus ding hi cih amau tua teng hong kigen ding hi. Hihte limtakin na na ngaihsak le uh cin Adventist standpoint a kigen nuam hi a, eite khangnote in ah Dr. Song Mo Ba le mute in ah te dan hehpihna tawh na ngaihsak un. Na pakhatna Adventist te na bang hang in ah i cidamna kigen in ah tuma kum 150 mate Ellen G. hong patsa hih health reform message pen bang hang in ah thupi hiam cih Siama E Cing in ah amah in ah hoih a sak penpen ding in ah hong gen khin hi. Khut betna tawh na muang maw le guai. Halleluiah. Amen. Tuni in ah hong pai mimal khempeuh i biak Pasian in cidamna hong piak manin ah hi tak tung thei i hih manin ah a masa in ah i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. Kei bang hong gen pak leng ka kawng ki-at in ah Atlanta pawi ah pai thei lo. Ahi hangin ah Pasian in tu tungah ka pai nading deihtak a ken thu ngenin ki-ap ka hih manin ah hih tengah hong ding thei ka hih manin a diakdiak in ah i biak Pasian tungah lungdam ko nuam ing. Amen. Tua ciangin ah nung deuh in ah zong tua ka kawng hong nat ma deuh maw, bang ci ka hiam cih leh ka mit nat cih tak a na, kei zong ka cih nading thei lo. In ah zato pai ding ci leng la ka nuanpihte zong a man om khol lo ahih ciangin kei zong hih pen Ellen G. White in zong meihol a hoihna gen ahih ciangin ah meihol tawh sin ding ci ngiat in ah meihol bawl in ah tua pen ka mit ah kat kai ve. Kat in ah minit 15 sung khawng kat. Tua pen ni khat a thum vei li vei khawng hi in ka hi. Tun na nawn vet lo maw. Amen. Praise the Lord. Meihol hoihna tawh a dam Siama E Cing in ah khut betna tawh Pasian minthang ta hen. Tuni in ah tun khawmping sin nawn meihol hoihna tun a man gen ziahziah lai ding hi. Meihol hoihna. Bang hang a cidamna hoih hiam cih hong gen masa pak ning ei. Johan a lian 10 a neu 10na ah bang ci hiam cih leh ka tuute ci, Pasian, Topa Jesu in ah tuute pen nungta maimai bek hi lo in ah nuntak cingtak a ngah theih nading in ah hih leitungah kong pai hi ci. Gutate ahih leh a gu ding a that ding bekin hong pai hi ci maw. Halleluiah. Amen. I cidam theih nadingin ah bang sem ding, bang bawl ding cih pen Ellen G. White in tampi tak hong gen in ah tuate sung panin ah Sia Khai Pui a deih penpen meihol thu hong gen ning kai ve. Meihol pen bangzah ta hoih hiam cih leh nidang bekbek a hih mangzatui khawng a om ma in ah i pu i pate in ah zong meihol na zang hi. Bang a na zang uh hiam cih leh a ci khawng uh a nat ciang a khe khawng uh liam in ah a bawk benban ciang khawng a na zut lai ve. Gul khawng in pet tua a gul in ah en ung tu ci a hiang a man a pet lai ve gul in maw. Tua pen bawk gawp in ah tua pen meihol tawh nuh, meihol tawh ung ci ni maw. Tua bang a hih ciangin ah a bawk khempeuh kiam. Tua bek hi lo i kei i kutui maw. Pilota ka om lai un ah ka tapa sangpi pen neu mahmah lai in ah hia a lu a bawk ung ne nai meima pi khat ung om ai bek pawt a tui khawng kai nai nai. Tua naupang neite na en leng a thei kha zong om kha thei ding maw. Tua bang a hi in ah zatui khawng uh hang dam pen lo a tui pen kai kai. Tua ciang a kei zong meihol mah gawi bui in ah ka sak puansia siangtho tawh tun tua tawh tuam ung maw bang en bang ci ding. Belh. Meihol belh. Tua dan a hi in ka hih uh leh dam sitset ziau tua pen. Zatui zong sut kul lo, zatang zong ne kul lo. Mangzatui ciang a i nek tak ciangin ah a na ung nop tuam ahih hang i gilpi khawng na sak side effect tam mahmah. Hih Ellen G. White in hong hilh meihol pen ei Seven Day te in nakpi takin a kizang hi cih tua hong gen nuam ing. Hih a zatuite hong lak lai ning ei. No kei ua le hiah kudai hong lak ngiat ding hi maw. No kei mah kia zong kilei thei. Maya khua zong kizuak ta maw. Loma Linda zun i zato pi min, i zato pi min, a minthang pen maw. Tua tak khawng ah zong hihte kizuak ziahziah ta hi ci maw. I cidam nading mangza tui na hih uh leh khat a ding a hoih hang khat a ding hoih lo ahih manin ah hih meihol zatui pen na sin un. Hih pen a vui maw. Maida vui tawh kibangin ah tua pen tui tawh hel dingin ah maida na bawl ding uh ciangin ah Tua ning hi pan ei, tua ning hi pan. Tua teng gawsak nih ne dingin mekmek leuteh ong na ring maw. Tua ciangin gel tawh kibang ding. Tua ciangin ah tua gel tawh a kibang pen nong na deih ciahciah uh a at kham ding maw. Cikhiate ta koih ding sawtpi tak na deihdeihna na khuk a na leh na nung khawng, na lutang khawng na mit pan a leh tua tak a belh dingin kizang thei hi. Halleluiah. Amen. A dang khat lai. Hih pen a tang maw? A tang hi na, i a tang zong ni khat in ah, zatang mang zatang na nek bang hun ah ni khat thum vei, li vei kine thei. Gilna ten zong ne thei, lutang na ten zong ne thei maw? Zatang i natna khempeuh a dingin hoih ngiat hi cih tua ngen nuam ing. Tua ciangin ah nawi kensate khawng dam thei lo ding a, i lamet pipi khawngte zong tua meihol tawh tua min ah a hih tak ciangin a dam ziau hi. Halleluiah. Amen. I biak Pasian in ei a tate pen i dam nading hih tabau a site uh hilh ngiat hi cih a thakin a phawk ni in ah, inn na tun uh ciangin a zong na na sin un. Ken ka sin khat hong gen lai ning, ka hana tak ciang a bang ne ka hiam cih leh meihol hih a tangte maw. Khat hong gen. Meihol a tang pen maw, hiah a thuh a thuh a bawl in ah, tua pen tui lak a diah, tuisa lak a diah, tua khit ciang i ha a natna ah guang ding. Tua hi leh tua i hana sunga lungno, a bawkte khempeuh pen huih a dat hoih lo khempeuh tua meihol in hu pai ciang a, tua khempeuh pen i natna a i hana zong dam ziau, zatang kisam pen lo hi cih tua hong theisak nuam ing. Den ciangin ah na ciah ding uh ciangin hih meihol tang a mat teh a dingin ah hong tho un. Amen. Siamah, hih pen meihol pen zatui zatang a kibawl hia, koi ci dan? Meihol pen i hih na lei nop kei uh leh zong maw, hih ungkhawn a sungah a khauh geuhgauh pen hat un la tua meihol a kibawl thei hoih mahmah. Tua khit ciangin ah a hoih penpen sing lakah eucalypt kung, limsi kung i cihte maw, tuate na hih leute nip nia nia, a tawn a tawn a hai leute zong nip ziau khauh se lo maw, nek nop mahmah. Na gil uh nop lo, na lutang uh na na, na sung uh pai, gilsan khawng vei ahih leh tua meihol ne ding, tua bangin ahih leh uh cin. Tua na nek ni uh zan pen an ne nawn lo ding. Tua ciangin ah kha khat in khat vei ta zong sung kikhuah thei ziau tua tawh maw. Bangmah side effect om lo in ah tua meihol pen ne dingin ah na nek khit uh ciang zan a an ne nawn lo ding. Zingsang na tho teh tui le ci phiaw ding maw, tui a lum hiuhiau, a al hiuhiau a, tui na dawn zawh zahzah, na dawn dawn lecin tuate na luak hong suak ding, na sung pai ziahziah ding, tua a hoih lo khempeuh pai ding, tuate i phiaw i khawng dawn thei ni khat sung a zing ciang sanpiuh, a thai ciang an ne ta ding, tua panin a dam siang ding hi uh teh ci. Ta den kong pa ing ei, lungdam mahmah ei. A tawpna khat, a tawpna khat, a sa pa ko. Mangza tuite le hih natural healing i cih a kilamdanna bang ahi ta. Tun ei bang hi le a tamzaw pen aw le thawngtha pai na lei ziahziah, dawn ziahziah le maw. Bang ci a kilamdanna nong gen thei na khat. Aw, a kilamdanna maw, over the counter meihol i deih bangbang a kilei thei. Mangza tui pen siavuante khonpiu cia dawm le bek kilei thei cih khawng om maw. Tua ciangin ah hih bangmah side effect om den lo. Ui, meihol pen na deih bangbang in a zang thei. A dang. Ila hih meihol tawh kisai ila, thei lo dang i om a le mute, i ama, i siamah e cing tawh aman tampi tak training zong pia thei ila, i ei mun tuam mun tuam ah mute thei bek lo a le mom ding ding hi. Din, ama thupi ah natural healing tawh, natural healing ngiat Pasian hong pia, amah zong damna ngah hi. Halleluiah. Amen. Amah kudai damna ngah ila, ei Adventist sungah meihol tawh damna ngah masa penpen ei lakah. Ai dia. Ina khut beng na tawh na tuate na kipsak ko lai koi. Hi, Topa na thupha piaksak ina amah zong training te paipai na te a. Tampi tak na lila ina, eite a ding hong sawn lai mai na. Hi natural healing ci pen chemical a pa lo, modern medicine te na chemical i pumpi na deih lo maw. Ina pumpi ei le ei damsak Pasian hong bawl ahi mai na. Tulaitak Adventist khangnote a ding a thupi diakdiak a i drug te, mate. Tuate i suai loh nading a natural healing te zong Pasian in a, ya ding bawlsak ci. Ellen G. White in tuma kum 150 lai pekin a thuman thutak na mu hi. Topa in a thupha ngah ta hen. Adventist mite in a thupha ngah ta hen. Tuna i Ellen G. White le Lai Siangtho tawh kisai le ei hi i numeite pulpit tawh kisai mate. Siapa Khai in a amah in i ngen ding hi. Halleluiah. Ka min pen Pau Suan Khai hi in a, Lone Star State, Texas, Houston pan hong pai hi ing ci tua ngen nuam masa ing in a. Pawlkhat khat le nih in zong Pu Sum Kuang in zong thei om maw? In a, tua i hun hawm thawh le Pu Sum Kuang bel hong kituak het ken cin hong dampai ding ka cih leh dampai tuak thei kei ung in a. A masa in a khua lum pian in a vot hiuhiau na ci vo. Vot hiuhiau. Vot dikdek. Na gei a tek le mun la vot dikdek ci na ci vo le. Vot dikdek. Vot dikdek. Vot dikdek ci vo. Pasian min tawh vot dikdek. Sangkah lai-a psychology maw tawh. Lum cici leng lum tektek in vot dikdek ci lungsim hiam leng a vot hi ziau hi. Hai le, a mai-ah tutphah khawngah kong tut phiauphuau hangin ka tokham man tuak het kei in a, hong pai zatzat in ka thulu ka et limlim tak cianga sai lua kisa tui bang le pehtan ngap keng. Maw tawh, bang a le lawm thulu, Lai Siangtho le Ellen G. White le 666 guk hi lai in, 666 guk pek zong thulupi khat hi ta in a. A masa in a, ei Adventist te pen, lai tawh kithuahte, lai i cih limlim pen a pai het lo. Ei, tuhun tak ciangin a, lai-at lam zong kikiam, a gen lam zong kikiam maw. A diakdiak in a hih lai-ah Sia Mung Tawng bang magazine ei pawl, Malaysia om lai khawng in a, lai article kamsang mawte i ziahziah. Lai i cih limlim pen, kilai, lai, a baih pana hong pai hi lo limlim, lai mah a kul ngiat tak ciang lai hong pai. Tua ciangin a article mai khat zong at lo a, a ciakciakte bel hong hi thei lo ding maw. Tun lai i thupitna, tan li a om lo. I kamsangnu Ellen G. White in bangteng hiam cih leh, laibu bu 24, 5000 periodical ci-in a, article pen mai teng khat. Tua khit tak ciangin a, a laibu, a kibawl kikkik bu 130 ci. Tua khit tak ciangin a, bu 200, tract 200. Tua khit tak ciangin a, siktalai tawh kikhen page 35000. Ama i hun ngiat tawh handwritten a at pen laimai 2000. Tua khit tak ciangin a, ama i at laibu khempeuh pen leitung bup ah pau nam 165 tawh ki-translate, bata kipian hi ci. Tu laitakin a 10 million of copy tawh, bangci a circulation a kibawl ziahziah. Tan li om lo khat in laibu hizah a bawl pen bangci di a, Pasian hopihna a ngah ngiat ahihna Lai Siangtho tawh, bangci di a, a kituahtohna tua en to ni na. Tua leh Lai Siangtho le Ellen G. White laibute koi ci ding hiam? Amah mah in a et tak ciangin a, bangci a, kei ate pen khuavak neu hi ci. Khuavak neu in minu mipate khuavakpi ah a tun ding lamlak hi ci. Amah mah zong messenger ciang bekin kigen in a. Tua ciangin a, pawlkhatte in a, Ellen G. White laibute thupi sak lua, ahi zongin thupi lo sak lua ci ding zong om tuan lo in a, Lai Siangtho lamah hong tun ding laibu hi ci, a tuam in a gen nuam ing. Tua laibu hih kamsangnu pen, zani zong pai tek ni in a, a veilam khut tawh, a taklam khut beek tawh zong hi leh thu khat maw. A veilam khut tawh Lai Siangtho a gik bangzah tawi cia le, minit bangzah cia le guai? Minit 20. Minit 20 pong, 18 le lang, kilo 8 a ia. Tua pen nai lang sung minit 20 sung hi ci tawi. Ci khawng, a tuamtuam a thupukna en ni in a. Tua a laibu a tampite lakah a popular pen Desire of Ages ahi ve. Ahi hangin ah kamsang nu pen amah ngiat in Desire of Ages sangin ah Step to Christ pen a favorite book hi ci. Tua khat, tua khit tak ciangin ah, hih lai-ah khuavak neu, khuavakpi cih tak ciangin ah, kei ngaihsut pong a maw, khial zong khial thei, man zong man thei. Khuavakpi limlim pen, khuavakpi limlim pen inn puah kivak zaw hi maw. Inn sung mei sang lam meite khong tang zaw ven maw. Tua ciangin ah, inn sung mei, khuavak neu Lai Siang, kamsang nu lai-ah khuavakpi pen inn pua lamah cih danin ah ken tuan in ah, pawlkhatte in ah, mizol nading a kamsang nu a tawh panpah cih khong zong pawlkhat a zat ah zong. Ahi hang Great Controversy sim a, Seventh Day Adventist hong suak zong tampi tak om. Hi in ah, hoih zaw cih lian a lamlah theih nading ken thei lian keng in ah, ahi hangin ah Lai Siangtho tawh kilevel lo hi cih hong lak nuam limlim ing, hong gen nuam limlim ing. Tua khit tak ciangin ah 666 cih cian lian lai in ah, 666 cih pen hih Catholic te in ah a tak ciang Ellen G. White pen, Ellen Gordon pen a min 666 suai ve. Ahi hangin ah 666 suahna ah lumente nambat atna ah nambat sagih mah na om in ah, I pen khat, V pen nga, S pen 10, L pen 50, C pen 100, D pen 500, tua khit ciangin M pen 1000. Tua nambat sagih tungtawnin ah Ellen G. White min a et tak ciangin ah, amau W pen U nih ah a lak tak ciangin ah 666 a cing thei pan hi. Ahi hangin ah tua bangin kila thei lo ding hi ci-in ah en ngaihsun ih panin ah cing lo. A zenzen in a cing hi pialin Ellen G. White min pen 666 a cing hi mah leh zong, bang hangin sapi nambat hi thei lo hiam cih leh, aman thukham le hunte khel lo. Mate, thukham khel zah dong dingin makai cih tadah pastor ordain nangawn a kipia lo numei khat hi lel hi cih pen 666 tungtawn ah kong gen nuam ing ei. Behlap lo om leh, lawm nangte comment lo om leh ci ni. Thupi khat cian lai mawk ahih ciang. Behlap om dia. Hoih mahmah ci. Lesser light leading to greater light. Mate, Ellen G. White i lai atte pen, Lai Siangtho pen i tel theih nadingin ah, amah in ah a thuk zaw i tel theih nadingin ah Pasian Kha Siangtho na hu na mawk a, Lai Siangtho a kikim lo na, Lai Siangtho a kikim lo na, Lai Siangtho atte mah bangin ah, amah i process of inspiration ah Lai Siangtho atte mah bangin Kha Siangtho hu mawk a, a at le a gil a pulak om hi. Tuate hangin ah eite in ah khuavak mu a, tuni dongin ah mite i gen loh, pualamte i gen loh, Adventist gente bang hiam cih leh thuthuk, Pasian thuthuk, hih health message te zongin ah a tuamtuamte pen i thei a, tuate hangin ah eite in ah prophecy te zongin ah hih a tuamtuamte telna Pasian in ah thupha, khuavak hong pia in ah, tuate hangin ah ei Adventist te in ah kipakna i nei a, tuni in ah zong hih lai mun ah amah i suahna, amah piakkhiatna, tua tengah i kikhawm thei a, Topa minthanna ngah ta hen. Tu-in ah khitui kiphum kikna le nekkhawm nekna. Happy Sabbath. Tuni in ah hih lai mun i pai theih nadingin ah register deihtakin i bawl a, register bawlte khempeuh a vek phialin hih lai mun i tung thei hi. Vangam a dingin register na bawl nai hiam? Vantung a dingin register na bawl ni-in vantung ah na min kiciamteh a, gupna na ngahna kician mahmah hi. Topa in ama kam a mal nunung pen hong vaikhak a, nungzui 12 te mual tungah om laitakin Topa in bang na ci hiam cih leh, hei, no Seventh Day Adventist te khempeuh vak kawikawi unla, mi khempeuh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphum in keima nungzui mi na suaksak un ci hi. Tua ahih manin tuiphumna thupi mahmah hi. Tua khit ciangin ah tui koici phum ding cih tawm hong gen nuam ing. Mi pawlkhatte tui kitheh, mi pawlkhatte singlamteh at, mi pawlkhatte a lu a sathau nuh, maw taw, tua bang tui kiphumna tuamtuam om hi. Ahi hangin eite i zuih ding khema hong pia pa ahi Topa Jesu pen Jordan gun ah va pai in ah tui sungah va kiphum suk ngiat hi. Tua ahih manin eite zong tui sungah kiphum ngiat ding hi a, tui kitheh sauhsauh ding khawng hi lo hi. Tua banah tui kiphumna in bang hong lak hiam cih tak ciangin, mi pawlkhatte Sunday ni kikhop tak ciangin, Sunday ni kikhop tak ciangin thawhkikna hi, thawhkikna kilaksakna hi ci hi. Rom a lian 6 a neu 3 sungah bang na ci hiam cih leh, tui kiphum ciangin Jesu tawh i si khawm a, han sungah a om mah bangin eite zong tui sungah i om a, Jesu a thawhkik mah bangin ah eite zong a thokik khawm i hi hi ci hi. Halleluiah. Tuni hih lai-ah a om mi khempeuhte tui kiphumsa dingin a tamzawng lamen hi. A kiphum nai lo vangam a tung nuam kha lai lai i om a leh tui kiphum ding hi. Tua pen thupi mahmah hi. Tua khit ciangin ah nekkhawm mun dangah, pawl dangah i ne thei ding hiam? Tuni-in Seventh Day Adventist te i neih Jesu le pawl dangte neih Jesu zong kibang kha lo kha ding hi. Pawl dangte neih Jesu in thukham 10 hong beisak a, ahi hangin Seventh Day Adventist te neih piangsakpa Pasian ahi Jesu in thukham 10 beisak ngei lo hi. Kei nong it vua le ka thupiakte a zui un a ci Pasian ahih manin. Tua ahih manin ah ei Jesu i hong genna tungtawnin ah bang kimu thei hiam cih leh, i pawlpi i kalsuan zia ding i lakna maw, church manual laimai 128na ah nekkhawm a pia thei ding mite pen ordain a ngahsa pastor ahih kei a leh elder te i piak nekkhawmte na ne un ci. Tua ahih manin ei pen pawl dang khat ah va pai dingin ah nekkhawm va sawk dingin va ne ziau ding mite hi lo hi hang. Tua banah nang ken zong nekkhawm hong pia thei lo, bang hang hiam cih leh kei ordain ngah nai lo. Maw, tua dan mah en zong mun dang ah kine thei lo. Tua khit ciangin ah, Topa Jesu in a nungzui 12te kiangah kei sep bangin note zong na sem un ci-in a khe silsak hi. Tua ahih manin ah nekkhawm i nekna ah khe kisilsakna pa ding a, hih in ka sa hi, hih in ka si hi a cih mah bangin ah khomun le lenggah tui om ding a, tua nam thum teng a kimtakin ah zatna mun bek ah nekkhawm kine thei ding hi. Tua banah kituiphum kikna, mi pawlkhatte tuiphum kik ding pen haksa sa mahmah a, ahi hangin a bangcite tuiphum ding hiam cih leh, Sawltak a lian 19 a neu 2 pan 5 sungah Paul in deihtak hanthotna pia in thu a gen tak ciangin mi hotkhat hong piangthak a, tuate kiangah Paul in thu khat na dong hi. Hei note, tui na kiphum nai uh la ci a dot tak ciangin amaute in ah, kote Johan in hanthotna tawh tui na kiphum khin ung ci hi. Tua pen warning ci ni ci e. Tua ahih manin ah amaute zong tua teng mang dektak zaw den maw, mangsak kei ni. Tui kiphum khin ung ci hi. Ahi hangin bang hang tui kiphum ta uh hiam cih leh, gumpa lametna le gupkhiatna ka up man uh hi ci hi. Ahi hangin Kha Siangtho thu na tel nai lo uh a, Paul in deihtak hanthotna pia kik in Kha Siangtho thu a tel tak uh ciangin tui khat veng kiphum kik uh hi. Pawl dang panin ah thukham 10 bei hi a ci a, a awng ziahziahte i hih khak zenzen a leh, tu-in Seventh Day Adventist sungah i lut tak ciangin thukham 10 a bei lohna tel i hih manin ah tui kiphum kik ding kisam hi. Tua pen nang kizawhna hi a, Seventh Day Adventist sung na lut ma-in na Pasian in thukham 10 beisak a, tua Seventh Day Adventist sungah i lut tak ciangin vantung dongah thukham kizang lai ding hi ci upna lianpi nei i hih manin ah tui kiphum ding pen Seventh Day Adventist upna nei taktak khat in ah haksa sa peuhmah lo ding hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 3 a neu 5 ah mi khat in gupna tawntung nuntakna ngah theih nadingin ah tui a kiphum loh phamawh hi. Kha Siangtho le tui phumna na kisam hi na ci hi. Marku a lian 16 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhmah in ah gupna ngah ding hi ci hi. Topa in thupha pia ciat ta hen. Amen. A tawpna Sia Khup Tawng maw, mun bei ciang mai na. I Nipi ni no tawh kisai. Tua pen bang hangin ah en, Sabbath, Saturday ni pen bang hangin ah Nipi ni ci a, midangte in ah ni lo nipi en zong zui, ni lo nipi bang hangin ah ci thei hiam khat veivei. Tua tak ciangin ah ei hih Ellen G. White bang pen hih tengah Adventist pawlpi a piankhiatna ci ni. Hih khuazang bup pen Adventist bang hi le kilawm phial. Ahi zongin ah Adventist te i khanto theih nadingin ah bang kisam a, i khuan kisam ci. Halleluiah. Topa in note khempeuh tungah masa in thupha pia ta hen. Tuni a kong gen ding Nipi cih le ni no cih pen i theihsa ahih manin ah lungdam hang. Tuni bang ni ahi a leh? Nipi. Nipi ni maw? Sabbath ni. Nam nih i pha hi. Tuni bang ni? Hehpihna tawh Nipi ni a cite khut hong lang ho. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua bang maw? Sabbath ni a cite khut hong lang leuleu ho. Sabbath ni in zo hi. Amen. Topa'n thupha pia ta hen. Adventist-te khamtung gamah a lut ma-in ah RCM, Roman Catholic-te a kum 100 loin na lut khin ta hi. Tua tak ciangin amaute in ah nipi na zang a, tua nipi pen koi pan a hong pai hiam cih leh Noah-te i hun lai-a tuicin a tun teh ci ni maw? Amau innkuan giat teng hong suak ta in ah, tua khit tak ciangin ah ta a neih teng lakah Ham, Ham in ah ta hong nei in ah Cush a ci, CUSH maw? Ka Mangpau le bangci dia, Zolai no na theih kei khak uh leh, CUS, Cush, ken Cush ci ziau maw? Tua in ah ta khat hong nei in ah Nimrod hong nei. Tua Nimrod in zi hong nei in ah, tua a zi tawh a neih kim lai ta nei lo, hong si in ah, Nimrod a sih khit ciangin a zi in ah, lai sungah bang ci hiam cih leh a brilliant idea ci ahi ve. Aman brilliant idea nei ahi ve. Tua a idea teng tawh vangtungah, ni tungah kah hi, ni tungah hawh hi ci. Tua pan hong tuaksuk kik in nau hong gai hi. Tua a nau gai pen bang hong suak hiam cih leh, Tamat a cih hong suak hi. Tua Tamat hong suah pen ciangin ah, tua Tamat pen a lawmpa a sung lut hi ci-in ah, hong hih takteh Nimrod lah hi, a tapa, a lawmpa lah hi in ah, a tapa lah hi. Tua pen dawimangpa i lampi a sisen a gualhsa hi in ah, Tothum Pasian tawh a kigamla het lo dingin a bawl ahi hi. Topa in a telsiam dingin thupha pia ta hen. Tua panin ah amaute in ah, ni pasian cih hong bia to in ah, a tomin gen ni. Tua pen tua ma pekin ah zong Egypt pasian cih, Babylon pasiante hong hi in ah, tua Nimrod in ah, a diakdiakin ah tua Babylon pasian a phuancilpa hong hi hi. Tua panin ah nipi hong om in ah, ei khanglui, Zomi khangluite a kiciamtak uh ciangin ah, nipi in hong theh hen, khapi in hong theh hen ci-in ah kiciam hi. Kigi khawng i khen ciangin nipi in hong theh hen, khapi in hong theh hen ci. I dah i kah ciangin ah nipi zong ki-awi mah, khapi zong ki-awi mah. Tua pen koi pan a hong pai hiam cih leh ni biakna, Baal pasian biakna, Pasian taktak biak lohna pan a hong pai ahih manin ah i khensiam ding kisam hi. Tua hun lai-a, ci mai ni in ah, Adventist ahi lo khempeuh in ah Friday ni pen ni no ci-in ah na gen uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah ni no cih bang nei lo a, nipi zong nei lo hi. Topa in a telsiam dingin thupha pia hen. Lai Siangtho hong sim ning. Piancil a lian 2 a neu 3. Tua ahih ciangin Pasian in ni sagih ni thupha pia-in siangthosak hi. Bang hang hiam cih leh piansak nasepna ama nasep khempeuh panin tua ni-in Pasian a tawlnga hi. Topa in a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Hih lai munin et tak ciangin ah Topa in thupha pia-in siangthosak hi. Tua tak ciangin ah Lai Siangtho dangte ah en toto leh ka ni, ka ni siangtho ni ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Topa ni siangtho ni pen nipi ci ngei lo hi. Pawlkhatte in ei pawl sung mahmah zong a ni thupi ni ahih manin nipi ni ci hi. A ni thupi ni ahih leh ni thupi ni ci pah ziau hi maw? Na thukim uh hia? Ni thupi ni ahih leh ni thupi ni ci pah ding, nipi ni ci kul lo hi. Nipi ni, kei bang pen nipi ni tawlnga nuam lo ka hih ciangin ABM, nidangin ABM kici-in Baptist pawlpi pan a SDA a suak ka hi hi. Topa in a telsiam dingin thupha pia hen. Tua ahih manin ah nipi na zat nop lai leh, nipi zat theih nading tam lua hi pawlpi maw. Tua ahih manin tua a kipanin ah a diakdiakin ah US gam a a om Zomi Seventh Day Adventist te in ah nipi zang nawn lo ding hang a, Topa ni, Johan in Topa ni zang ahih manin Topa ni zang zaw ding maw, Sabbath mah ci lel ding maw, Topa ni siangtho ci ding maw, tua pen i zat ding a thupi mahmah hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Ena i tel nai dia tua teng. Comment buk thei lam lo om dia. Lu dang maw? En, na na tu ki ko le. Ni na. Minute 1 ta. Minute 1 ta second long to ki thei un te man sa ki ni hiam to siu. Minute 1 ta maw le. A ban pai ki ni. A mangngilh khak uh. A thupi balbal om khak ta le maw. A thupi balbal cih bel a vekin thupi sa in maw. no thupi na sa kei zong un ah, meihol pen nak thupi mahmah i nuntakna dingin. Khut na beng ziahziah aw guai. Thupi a sak a, a thei nuamte in den ciangin ah zong i hong dong le uh cin a kicing zaw na hong gen thei ding hi. Tua ciangin ah meihol na ha khawng uh a na khawng na om uh le zong, gil khawng a na khawng na om uh le zong, zatang, zatui kingah, meihol tui zong kidawn thei hi cih tua. Tua ding kong ci ni maw? Lungdam e, na minute 5 ci uh bel bawlung sui ding hi leh Tuipu panin ah. Tu-in ah, tena i gen a nambat 666 i cih pen i Zomin khawng tawh zong tuat leng. Nambat 666 piang zanzan thei ve. Na tuat kap tak ciang na bang khawng piang thei hiam cih leh, Nu Cuai Don Lun cih pen na tuat le uh cin 666 piang. Pasal ah Van Thun Dal Lian Khual, tua zong pen 666 a piang thei thu khat hi in ah. 666 cih sangin a thu mah tawh thukham khel le hunte khel cihte tawh en leng zong man zaw ding hi cih tuang pung nuam ing. Tua khit tak ciangin ah kei thulu ngah pen thulu nih hi in ah, thulu nih ah minute 5 tawh man ding cih bel piang thei lo. A thulute hong kigen tungah ahi ding bangin ka sim ciangin ah a zai dan tel semsem, nak zai lua in ah, tua teng minute 5 sungah mipi tel ding, a puai mih ding, a gen siam om le ken letsong piak nuam, pia nuam zaw piak in. Hi in ah, letsong, letsong Topa in hong piaksak ding hi. Amen. SDA pulpit le numei ci. SDA pulpit le numei. Pulpit tungah numei in thu gen thei maw, thu gen thei lo, thu gen thei ci teng khut lam. Pulpit tungah numei in thu gen thei. Lungdam na kikik ko, gen thei lo ci teng. Hih lungdamna thugen pen numei pasal kisai lo. Thugen thei. Ahi hangin ah siampi dinmun tawh kisai pen Lai Siangtho lui ahi zongin, Lai Siangtho thak ahi zongin ah numei na pa kha lo ci ni. Hi in ah, hih pawlkhatte in ah Galati lian 3 neu 28, Jesu sungah numei pasal om lo, Judah Gentile om lo. Mate, a hau zong om lo, pitek putek om lo, naupang om lo. Kibang kai ta hang, tua ciangin ah numei zong siampi ngah thei hi ci tawh gen ahi ve. Tua danin la leuleu ding hi leng, numei le pasal kibang sitset ai leh, nang tu kum hong gai in la, mai kum ciang nang gai o. Ci bang hi thei lo. Ama i mun, a pan mun ciatciat ah a om kul in ah, kikim cih tak ciangin ah, kei pi 5 le lang ka phak leh, numei khat zong ka zi ding pen pi 5 le lang pha ding cih sitset hi tuan lo in ah, ama sep ding mun a om kul. Samzang khat pen lu tungah om leh etlawm mahmah in, i meh kuang sungah om ciangin ah, a etlawm lo dan mah in ah, i pan mun lo ding ci i pan tak ciangin Pasian in etlawm sa lo hi. Zani in ah Sia Lian Pau in ah music hong ten ahi ve. Pasian music pen bang pai masa ding cia le guai a sin kha ten. Melody, tua khit ciang harmony, tua khit tak ciangin ah rhythm, a na sia. Ahi hangin ah Pasian sia leuleu ah hih numei pasal pai ah Pasian a tung pen a om, tua khit ciang pasal, tua khit tak ciang numei. Tua ding ahi ve. Ahi hangin ah Satan in hong lai in ah, amah a tungah koih, tua khit ciang numei koih, tua khit tak ciangin ah pasal koih pan. Amen. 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 Topa in a sang siam ding a thupha pia ta hen. Topa ni pha. Amen.